Talleres de capacitaciones warminakataki, chachanakataki, taqinitaki. Pero jichhamanxa purt'anirakiwa profesora Facunda, jupampiw arxat'arakiñän, yatichiri ukhamarakiw, kun jupaxa hasta pollerax kawkhat ch'ukun, ch'aqaxat kupixach qalltan, jan ukax jarthapiñach pollerax kunjam ch'uksuñ, taqi kunak yaqhipachanaka jan yatkaraktan, tampi uka poller ch'ukt'iriristxa sastan, tawaqitanakax ukat. Kunjamra ch'ukurus nayas janirakis yatktixa sasin kun inaw janaksa aynaqaraktan, kut awjam ch'ukus sas yaniraktan. Pero ukampirusa yatiqäwinak, yatichäwinakaxa, aksa Radio San Gabriel uksa tuqin utjaraki. Hermana Facunda, kamisaki arunt'asiñan, aski jayp'ukipan, walik purt'antax, hermana. Aski jayp'ukipan kullakita Carla, mä walik aka ujitana katuqt'ista, nayraqata arunt'ayna munirista, akurunakaxa chiqpachansa desfile, jall ukham kunaymanakampis sart'ataskaraki, nakhaysa provincia Ingavi, akaxa municipio San Andrés de Machaca, uksaru arumt'añ munarakta, uksankiri jilan kullakanakaxa, jakasipkiwa khaysa Qurpa, Perú markampi, Qurpa uksa tuqina, jilpachasa, qarwa, iwija, kunak uywasipxarak uksanxa, jumasti uksaru arumt'añ munak taqi chuymampi, akaxa alcalde municipal sañani, jilata Vicente Chuquehuanca, jupawa irpt'askaraki. Ukatxa juk'ampis arumt'añ munaktwa khaysa Laquinamaya jall uksaru, akaxa Levita satawa, ayllu Levita, jall uksaru, uksanxa irpt'askarakiwa akaxa jiliri mallku, Ramiro, jilata Ramiro Mullisaca, juparus arumt'arakñani, ukatxa arumt'añ munaraktwa akaxa, khiritix irpt'arakiwa akaxa, Laquinamaya markanxa, akaxa presidenta de Junta de Vecinos, jupaxa, kullaka Marina Huanca, juparus arumt'araktwa, ukatxa mayni jilatanakas uka pachparakiwa akaxa mallkunak, jupanakaxa astual, jupanakax ch'amanchasipkaraki, aka desfile, ukanakamp sarant'añatakisa, ukham aka urunakankasinaxa, nayaxa arumt'awirista taqi jupanakaru, kullaka Carla, ukatxa, jumasaskayatawa chiqpachansa aka Radio San Gabriel, uksanxa, sea Radio San Gabriel A, sea Radio San Gabriel B, ukanakaw, akaxa yatichäwinakamp sarantataraki, nanakaw sarant'asipkarakta, sea Radio San Gabriel A. Jall uksanwa akaxa pollera ch'ukuña yatiqañatakiwa katuqt'asipkarakta, ukanxa chiqasa niyawa katuqt'awayxaparakta lunes urunakatakix niyaw phuqhant'atakixiwa, urutakix sañani, ukatxa utjaskiwa martes, jayp'utak, jayp'uka turno tarde, jall uksataki, ukatakiwa qillqant'asipxasma khitinakasa, hasta jichhaxa qillqanta kunjamarakipachinas tukusxchi, qillqant'ayasirista sipta, ukhama qillqant'ayasipkasmawa martes, turno tarde, jall ukataki, ukatxa jueves, turno mañana, sañani, alwa tuqiru, ukataki qillqant'ayasipkarakismawa, jilatanak, kullakanak, jani kullakitanakakikit, jan uka jilatanakas jutantapxarakiwa, jupanaka yatiqt'apxarakiw, ukhamasti, ukham sasina jawillatapxarakta, akaxa Ciudad del Alto markankirinaka, uka pachparaki, provincia tuqinakatsa akaxa purt'anipxarakiwa, akaxa, kunatixa may kutikiwa mä semanan yatiqt'ataraki, aksan yatiqt'awayapxi, ukatxa, yatiqäwinakampixa phuqacht'apxiwa, khaysa uta tuqina. Ukatxa wastat apaniwayxapxi, uñjat'ataxi, uñakipt'ataxi, wastat yatiqawayapxi, uta tuqinxa yatiqapxaraki, aksanxa yatiqapxaraki, jall ukhamatawa sarant'ataski cursos semipresenciales satawa, una vez a la semana. Jall ukham sasinwa, jawillt'asktan akaxa a nivel técnico básico, akaxa Ministerio de Educación, jall uksata aka mä certificado luqt'arakistani, ukatakixa purt'anipxasmawa tres fotocopias de carnet de identidad, dos fotocopias de certificado de nacimiento, jall ukanakampiw qillqant'ayasipxarakisma, jilatanaka, kullakanaka, ukhamasti, aka WhatsApp tuqiwa, akaxa juk'ampisa qillqant'apxama, akaxa, kunata kurunakax janiw pacha jutchinitixa, aksanxa janiw katuqatnijamaxanit maq'umi qharuru, jurpuru. Kawkniris número WhatsApp, hermana? Akaxa WhatsApp, 73 70 32 70. Jall ukawa jakhuwixa, ukaruwa qillqantapxama, akaxa, juk'ampachasa jueves urutaki, ukatxa martes, jayp'u Uksa tuqitaki, jilanak kullakanaka, nutixa sábado, domingo, lunesaxa desfiliskan, ukatxa martesa feriado, janiw pachax aksanxa katuqañatakix utjkanitix, ukatxa miércoles qallantataxaniwa akax yatichawinakampi, miércoles, jueves, uka semanaxa qallant'ataxaniwa jutir semanaxa, kullaka Carla. Kunürkamas katuqt'asipkäta? Akaxa katuqt'asipkäwa kurunaka mä semankama. Mä semankama. Mä semankama, akaxa WhatsApp tuqit. Jichha payllapxañanakapata, qawqha pachanjamas jupanakax tukt'ayapxän, qawqha sapa phaxsin payllapxän? Akaxa mä semestre sañäni, agosto phaxsit qalltasina akaxa yatiqawinakampi, ukatxa diciembre, 10 de diciembre, jall uka urukamawa juk'ampachas yatiqt'ataskani akaxa, agosto, septiembre, octubre, noviembre, hasta 10 de diciembre, ukaxa, ukapi a nivel técnico básico sataxa, akaxa yatiqt'asipkaniwa faldanak ch'ukuña, uka pachparaki polleranak ch'ukuña, yatiqawinakampi sarantataskani. Ukhamax qillqantäwisti, qawqhachanimis qillqant'asipxani, lakit jan ukaxa, akaxa phaxsinakanxa payllapxät, yaqhipanakwa jiskt'asipxaraki. Jiskt'asipxiwa, qawqhapininis sapa phaxsixa. Akaxa sañäni gratuito, akaxa jall ukham, inaki. Ukatxa kunatakis munasix qullqix, kullakita, akaxa mantenimiento de máquinas, jall ukatak máquinanaka kunapachatix jan walixixa, jall ukapachax hasta achkist'ayañaxi, jall ukhamaxiwa, ukatxa luz, jall ukataki, uka hasta luz qhanataki. Ukat, ukampixay aka máquinanakax akax apnaqataraki. Apnaqataraki. Ukatxa juk'ampachas certificado, jall ukataki, jall ukanakatakiwa mayitarakini 50 bolivianos. Ukakiw, janiw ukatx mayitaxanit kunas. Ukaxa material, ukak apasinxapxanixa, kullakanakax, jilanakas, khitinakas qillqt'asipxata, akax juk'ampisa, akax WhatsApp tuqi katuqt'xapxäma, 73 70 32 70. Walik sañäni. Jall uka jakhuwiru, ukatxa qillqantataxani. Hermana Facunda, kunjaskis ukhamat jumanaka wakicht'apta, jawillt'apxarakta taqpacha provincias tuqinakan ist'apkarakta, kullakitanaka, jilpachaxa, jilanakas purt'anipxarakismaw jumanakax qillqant'ayasiri, cursos de capacitación en pollerería uka utjaskaraki, cupo sarakiwa, martes jayp'unakaw utji sapxiw. Khitinakas martes jayp'unak yatiqt'añ munapxarakta, akaxa semanan mä kutikiw jumanakax purt'apxarakismana, ukampirusa akax diciembre phaxskamaw ña chika marka akaxa sañäni suxta phaxs yatiqt'awayapxäta, ukhamat yatiqt'asinsti, mä certificado ukas luqt'atapxätaw Ministerio de Educación taypita, ukatxa 50 bolivianos mä kutikiw payllt'apxät, inak inakipiniw yaticht'äwinakax, ukhamax jilat kullaka, yaqhip pachanakax janiwa ch'ukt'asiñchatktanti polleranaka, sumpacha, akax na ch'ukurixiristi, jan ukax aljt'asiristxay saraktan. Yaqhipanakax mä tiens jist'aqt'asiristxay sasin, ukatxa sumpacha aksa tuqinxa yatxatt'añatakisti purt'anipxarakismaw, pollererías, faldas, centros, ukatsti yaqhanakampit, hermana. Akax módulos ukham apapxarakismaw. Akaxa phisqa módulo ukampiw phuqhañäni, nayra módulo ukax hasta máquinaxay nayrax yatiqachiñänixa. Máquina kunjam apnaqañas uka. Kunjamsa apnaqañas, yatxañapay kutxan ukax khitis ch'ukurupuspaxa, yatsun ukatxa, akaxa falda ch'uksuwaxanix mä falda sencilla. Ukharuxa yatsutatxa ch'ukxarakiniwa akaxa falda, kamsaniskaxa, falda pollera sataxiya. Falda pollera. Jall uka, ukatxa, ya hasta pollera rumantxan jisk'a pollera ch'uksunix nayraqat ukatxa, jach'a pollerarak ch'uktxan, jall ukham, jupatak. Ukharuxa, akaxa, jumasa yataw aljt'asna uka emprendimiento. Kullakanakaxa, ukham amtampiw jutapxarak jilatanakasa, jani taqpachanix amtapaxa ukaw. Na yatiqt'axa ya hasta aljaw, lut'aw, jall ukham. Jall ukham lut'awayxapxi, jall ukaru purirakiñänixa, niyak yatiqt'asaxa akax mä emprendimiento, jall ukaru. Kunjaskis jawsant'apxasmaw, jan ukasti qillqapxasmaw aknir jakhuwinakaru 73 70 32 70, 73 70 32 70, ukaxa juwinakaru qillqant'apxasman WhatsApp taypinjam, jan ukax jawsant'apxasmas, jall ukhamat juk'amp jiskxatasiñatak jilanaka kullakanaka, ukhamaxa pachaskiw saraktan, mä semanampiw jupanakax katuqt'asipkätam, ukhamatxa yatiqäwinakamp phuqt'añän, janik ukhamat jayrasiskañänit utjäwin sarakiñänampi. Hermana Facunda, taqi chuymaw jallallt'apxsman purt'anitamata, jilanaka akankapxarak jupanakam chikancht'asiraki. Jallallakïpanaka arunakan purt'asinkakitaw, hermana. Waliki kullakita Carla, jumaru jallallt'araksma, ukhamasti kunasay wakischina jutawarakiwa, waliki. Walik, walik sañäni, ukhamatwa, hermana Facunda, jupa marxat'awaytan yatichiri, jall ukhamataw jupax aksa tuqin yaticht'askarak, ukhamax purint'aniñän.